Tita, ito na. Bahay, tubo. Mami, hello to soy tay Lita. Hello, tay Lita. Nabis na to. Bahay, tubo. Mami, si Bibi na muna. Kanta na. Mami, yung pala to. O, kanta ka na, dali. Lakas mo. Ano yung to? Ate, lakas mo na. Kanta ka muna. Nag-aantay si Daldalita. Kanta ka muna, dali. Bahay, tubo, tahi, munti. Lakas mo, Ben. Ay, sisi, tamas, alolong, higis at mani, sitaw, pataw, gani, tundot, natula, lapasa, natamin pa, damus sa bubuyas, kamatis, bang at luya, pagdilit no dina. Yay! Ulit. Mami, tama na yun. Tapos na yun, bahay tubo. Iba naman, iba. Ha? Anim, pito, dalo, siyam, tamatis, talong, lilis, at tuni, sitaw, pataw, dani, tundot, tatula, butita pa. Malalapis.